Arni 28 March 2024 Arni Bikung Ring Thama APLC Presiden Ajit Timung press meet kami along isi BGP local committee BGP Yan Angbong ke bohong dut polam alang di press meet kami long pangdak lo kasi alang li kapangdak alam ke take ahok kali ate hala soar ni nilitum anthor local community mate kia sangdang angkang along isi tu program ketik do kasi la tu program ketik along nitum BGP local community pen tu program dambom mahut alang li disong bia bang kangri kangkang lapen alang itu ada evaluasi tum cingrum si latum planning pamit sedak nang dodonorosi itu meeting do bang hot alang itu nang phun latum alat ci rong rang pen kasi nang phun si alang itu dak meeting dori dang mai dori kason si nang pusi alang itu nang phun lasi ahok pen halo alang digapak lang bangke TV hian je bohong dut amat latum pini alang di song betu apuria adon ataman ke APLC nang mas na lapo lake ahok lo alang nitum ke dam tang election ahota APLC nong se tiram dun apenon ahota nang caparan nun chot lasi alang nitum ke ahok pet ke APLC lasi alang nitum lason chini ni pin pen mati thang chini ni pin person alang nitum chini ni pin nong ju phan ke ren nang ni athe alang li tum ipolo lake CM Hansian nong no ke jolo lapen dak local committee BGP damana anong no ke jolo kasi moi phang ke bang yilang an asai long ke son nong no je de phan alang di ojit tim mo phansa pachini lo kasi alang ditum aporial mate jirsong be tum aporial manda alang ditum jongjong phansa me kirab le galilo aphang manta alang ditum akorti so that musame CM himban ke rap bolo nane China chung dam aphan patamerang tum ke bang ada manta tangga paisa maharam bolo ani si heta alang ni koti penga choki phanta alang ni phanta rap long lo CM sar hinten anparta kisukun e phanta alang ni phan ta rap long lo lapen kijun alang katora du pusiku asai kedam tang hosame ring akote phanta ring katyong lo kasi kason chini ne pin pen alang ojit mu gapang dak lage letum local committee he menta pendem lo rasi non phai mang an bang ke angli chini ne pin le sona pang dak ta phele phan joni lo rasi ahok pe lam bang ke alang letum ke kiram tang ta MBC election ta APLC mansi eklempi ta pen non aphong ta letum BGP atur long ta atur program ta tum si kangriang sak pen arang tum atoi mi pen a group PLC nang freedom lo kasini tum BP tum lagi freedom li atau apa lang BP tum si freedom pu kita itu nang pulo gori pu lo mari pu ga chok nang tum ta nang to party do itu kan party jeplem rem nang pasi itu pulo sita alang tum ke jingru kangri kangkrang kasi kangriang sang pasi nang klem si alang tum nang freedom lo kasi alang tum areng su lo pu si jipu heng lo pu si pu nili fansi ni men jong dong lebih son hang keท่านบางอินุดอลังลีพันซับเล็ดตัวสินิลีอลังลีเธออดดงแต่อดเป็นนิลีซับลงเล็ดเทงลงเล็ดอาเทียอลังลีจากที่กลางกระชับจากมาเก็บตับเปียกครัวอะไรละมาอลังลีอาซับโซเอาออกมาสปอร์ตดอกละโซปอซีอลังลีพันเก็บเทงกระจกปอซีตับตะกลางละโซละซีละซ้อนทางกินในปีนเป็นตับกลางกับมาเดี๋ยวจะทำซาบะบางเจ๊chok si si data teden ni si pacing lo lasi dak kantor local committee BGP long angkang api asalong bangke ason anong doge wan dino pen ban pele BGP abut ti komre tu gali lake BGP abut ke kam thoji an thoi kam si la pen dake non ko ke instant twin si dolang lasi ason atum eklem tap ake dak atum ke toy ta ke tapen ini pame komasi nang cara berman itu pinian tadak sini thong rong asor kado ka vida sini thong komasi nang kerap isugun chokri tu piu towar me lang posame non te dobom ACM sibang
ang pibob ako laga chini pami la si dak non hanthor ps angkang senon ke bang ye sonda BJP si hai pameji la pen non ta in countries do pen jum ta jun je la son kapai ta thap same jum ta jun je ahok lo ami si kedam tang 28 ni alang tum kibalo lage hala ni tum to la BJP la local committee pen to da momhut la sod alang tum bang kangri kangkrang pen lapu nang tengkheng lo amara ge a meeting keng lapu lam than momhut pen si hala girsong ko bang ke mane video na record don lo amar lapu alilang pula video mobile bang anon dad lo mobile anon dad amat si lapu bilet tiktok lo la antok bilet tung bang ke angga lang tung bang ke kaprek si dak itu mana ko bon tab lo asi lagi nili tum ta kroik la bang condemn lo itu local committee hin benta alang tum ke lagi APSLC ke damtang benta APSLC avli non la BJP along bang ke tum ke la election hut ali na ke ani fansi la sum na ke claim la si alang tum ke aphang benta la son jisame ali bang ke alang tum man rabom ipon bom la si non ni phang benta bang ke itu local committee benta lapon te kelo la sona bang ke la nong me nong lo nang ke yo la sona bang ke ni tum ta kadun la pen CM phanta me hinono ke pula sona bang ke tum ta aju pon ne la si itu la condemn lo la pen kinrem pon lo alang horara ki ko pine ali busante la bang ta isi alam non bang ke party ta isi wet kali ni tum la BJP tum ni tum torolong si alang tum tangli kangkrang ame thanga abang ta jab jagon isi ke trap la son la se akon itu masih nang ke theng di party isi wet si ka ke theng lage ahok ali lage lam kabonai hoi koson si ke claim ke meaning ma job card pangrum ning ini tumhan lems chairman mongol be alang lini tumhan nang than lo nang mum lo ye la son den si claim ning la son den si dam ning busi man ni tumta alang lilam pengen ni tumta patipeng no da ma si alang lina ke thana lam den si ni tum wel silong tin da ni tum si dam si aso job card ni tum chepang rum dam la so chepang rum dam meeting hodang si alang ni tum mang si nahi freedom amang lagi freedom kali asin alang di tempat klaim ke den masih nilam fresh meat phanang kokma aso putha lam bin nili kedam tang tarik ko nar keplan we lasona lamak lokok wa bangki nili laso jo nili meeting dunne dedlo sitame nili adap cha julong le la sinon ka pache thang ke party hiyansi BJP party hiyansi ka che chok ka che the puta selam klang lo lapan aku selam bangke bule LC atuma meeting long si BJP tum si ki khidun pula salam bangke lake hok pet waidak pen nili hin pen than lo lake nili tum ruling party atum BJP atum si nili tum sancom avial sitin nili tum program ki thik do mate la so meeting long dak nowe la son item do punang chini dun et pen si alang tum mangka arne sampen hor jun si cupang krang pen si BJP a meeting long si alang litum nangka cicok dun nacar bodun na cobhong abidi langno akam langno out langno alang tum nacar bodun lalo lapen ke non election esek si latum ke APLC cekrong choji kedam tangan pusitame alang litum ke election pardet lo pulote ruling party nang cekrong po la development facility nang chodun po la ningkan kliang bong ke unting nang chodun po mo ningkan po nang ke pleng ningkan lo pulote election atem lo pulote akapre ka party along alang tum dun lepo laga ruling party pan ke mimi henono anong nang pipo lasi la ison son bangke alang tum BJP hiyan sika cecok ka cetheng buke nili hin pen waidak pen than lo latung ke kedam tang ningkan ko an ni penta ruling party long ahok pet pen ang dudun kali alang litum bangke la development atem lo pulote party si punang ci pudun po election nang le lo pulong te latung ke opposition nang dudun po lasi nili hin pen bangke la non la so alama puthak bangke nilhin pen waidak pen ke than lo latum ke ahok pet pen ke latum ke kedam tang penta ruling party abang phu bang phigali pusi nilhin pen ke jong thip lo erat phanta arju tame kado erat ta chini latum ke non election apor ke nang che chok dun nang che theng dun nang char bodun po sitame election pardet pen hithiru ya phian ta latum
akisung ke pini so that un edet ta kedami hal lem chairman along phun kontegi cm along bola tum keso penceng lok un e penceng lok ke chokri chup hejo pirthe athak bia baru anta lang tum ke la ruling party akhi si nang chudun bo lasi milhin pen ninge lo la tum ke alang tum ke original mate ahok pet a BJP gali la tum ke ini na cho parjan tap cho lasi nilihin pen ke pan si itong